Jontoni ex MLA thabo. Bono hamjak sukmani panda, pandani achukphang. Tei oro chini borokno message rwkha, ang kebono bad riya, ang jotono twiwi Greater Tipraland no adai khe. Takbo borok sondoho tong. Borok takbo jodi sondoho tongkhai, one minister was telling, phainai rokno observer choi jon, sat jon, 10 jon khe observer rwi kebono bad narakliya. Maharaja saka block committee o 30 jon theke 50 jon, 100 jon ridi, keu jeno bad na jai. Kuno borok mothani phataro ta tongthok, abo borokno proman rwkhai. Agi chwng tam khna, INPT ang phai hapai robo, Sir Bijoy Rangkhol president, borok Asra Nini Sule cinema kok muitu bai. Asra Nini bola tha wa cinema mein, Sule cinema mein. Omo ekta movement, omo ekta andolon. Chwng jokhon agi Tipraland ni movement chengphuru saka, kichu kichu neta Tipraland ni kok sanai, borokno sudu phusloknai, abo Tipraland tubui maya. A kok thaisa kubui sana thangtani, Tulasikogo ang nije IPFT ni somorthok rok bai bujak khai. I was attacked. Tini takhuk Brishoketu mo moncho phai proman khaikha. Abo nokol, mo moncho se asol bo proman khai khai. Ang agibo Brishoketu no hamjago, tini bo hamjago, khwna bo hamjaknai. Bo ban bagwi hai chap lai. Prai bini boktwita ang khwnao. Dao nini song bahai sai tongo, sai tongkhai chakhamu. Onek kichu ma salai kai je. Tabuk onek borok hwnai, Brishoketu CPM bai bo tongkha, akaikha IPFT thangkha, IPFT bo akaikha, tini oro Greater Tipraland sanna phaikha. Tabukrok jodi jaga hamya nok jaga thangnani jawai, abon bo phaikha tini. Norok ki sudu Brishoketu no IPFT yakarya khainani bagwi ha kosok tangjak, nok thaio nok tangwi khui khui wng tongnani muchungo haida norok. Bo tini asol jaga phaikha. Chwng Greater Tipraland ni dabi Maharaj ni netritwe tisawi Council prothom odhibeshono sara Bharatborsho ni borokno message ri rikha, Greater Tipraland chwng sannai kuno compromise khaiya chwng, Council ni bisingtwi chwng proman. Jara Tipraland sanai borok mura lama kasui, montri wngkha, MLA wngkha, ekta kok Bidhan Sabha o Tipraland bagwi sajakya. Delhi thanglaio, High Power Monitoring Committee, High Money Committee, omok committee, abo bai chwng tha thangsi rokha. Tini ban bagwi bubagra sao je Greater Tipraland omo ekta andolon, ano thajing oro khunju Maharaja sao. Sadi Greater Tipraland mo kaisa andolon se, bo movement se. Oro kebo Reang kwrwi, kebo Debbarma kwrwi, Jamatia kwrwi. Tiprano jara mwthangna muchungnai borok rok, hano jara rokha khainai borok rok, please come and join Tipra Motha. Mo Motha kebo ani sompot ya, Maharajani sompot ya. Maharajani sama nok khwnai de, I am not interested in politics. Neta mangya rok pneumonia manjak bai kha ble. O, ano oro pod riya ang tongya oro hai. Tei kaisa dol ase. Kintu bubagra chini tini Tipra Mothano andolon khainani bagwi bo hwnkha jara EM rok borok alada, bo sorkar prosason bai. Ar jara rajniti ni platform swnamwi Greater Tipraland no movement khainai borok tei phaiching babaisa phaiching tongwi khlainai. Bini bagwi chwng EM rok, chwng khe EM tongnai, Sir Bijoy Rangkhol chwng jara EM ya, MDC ya borok party o pod naharwi mo andolon no borok kwrak khe tisanai. Tini CPM rok, BJP rok tongkho. Abono ang chini bwrwi mothani borok rokno sao, bedlu bed mwkhango phulwi chuchai, ses sacrifice khaimani hai, amtwi o CPM chide phuta tongnai rokbo amontron khai twi abo joto Tipra Motha swnam bai chide. Yaba khorokla sap sap na kok hamjak khai. Kisa yango yaba khorok ya tongkha aborok uswkang CPM phainai aborok ya rok le. Uswkang phainai no bo nwng uswkang phainai hinwi kebo ta hinya. Borok no chwng hai chini asol Tipra Motha swnamnani a daitto bo chini no hai. Kebo kwtal, kebo kwcham hinwi kebo ta walai lai de. Je tini phainai bobo Tipra Motha. 20 din age phainai bobo Tipra Motha takhuk. Joto Tipra no twi se Greater Tipraland Maharaj adai khe tuknai. Ang kwbang kok saliya, belai belai pai phaiya hambai yapharwi, takhuk Krishok Ketuno bo chibai rwui, dolo amontron jagwi, ang ani kok oro mwthak sino, Tipra Motha ayuk lokthung.